Tella-d ass n ssebt 31 yennayer 2015 deg uxxam umezgun Kateb Yasin n temdint n Tizi Wezzu, yiwet n tejmilt i sin inaẓuren i ɣ-yeǧǧan, sin inaẓuren neɣ les comédiens, Rwiced akked Fatiḥa Berber. D yiwet n tegnit i d-ḥeḍren aṭas n les comédiens i d-yerzan di Lezzayer tamanaɣt, akk d imḍebbren, gar-asen aselway n l'APW Mass Ḥusin Harun, akked unemhal n yedles Mass Weld Ɛli Lhadi. D tagnit anda d-uɣalen wid i d-yewwin awal ɣef umecwar n Rwiced d Fatiḥa Berber, i yettwassnen s leqdicat-nsen yesɛan azal meqqren deg yedles n tmurt n Lezzayer, deg umezgun akked ssinima. Rwiced, isem-is aḥeqqani Aḥmed Ɛeyyad, yettwassen s ledwar i d-yurar deg waṭas isura, gar-asen Lɛefyun d uɛekkaz neɣ L'opium et le bâton, akked isura nniḍen yesseḍsayen am Ḥasen Ṭaksi, Ḥasen Ṭiru d wiyaḍ nniḍen. Rwiced, laṣel-is Uẓeffun i tmurt n Leqbayel, meɛna ilul di la Casbah, di Lezzayer tamanaɣt. Ilul deg useggas n 1921 u yewweḍ leɛfu Rebbi di 28 yennayer 1999. Fatiḥa Berber, ula d nettat d yelli-s n la Casbah, yiwet n lḥara tameqqrant ideg zedɣen aṭas n Leqbayel i yerzan ar dinna. Fatiḥa Berber, ula d nettat turar deg waṭas isura akked tceqqufin s taɛrabt. D nettat i yuɣalen d taselwayt n tiddukla n yimdukal n Rwiced asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, armi ula d nettat tewweḍ leɛfu Rebbi di 16 yennayer-agi iɛeddan n 2015. I tejmilt-agi, tella-d yiwet n tefsirt d tafessast kan, akken d-walan wid d-iḥeḍren amecwar n sin les comédiens-agi-ni s ttṣawer. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.